Manu para moi la comment ki ki de, ki busti ase, ki ase koi thake na, etu para moi koi dibo. Tai la mota tu pastor tu Chingtor ase, aro tai la maiki tu Yingphir ase. Na, etu para morom para support kuri dibi de. Chingtor manu aro Yingphir manu khan bi thamadam support kuribi de, koi etu bi koi di ase, aro family members khan ke support kuribi koi etu bi koi di ase. To dekhai dibo age te ki kuribole ase. Chalo. Hello family members, koa nishina aro bi moi la notun channel te apni khan sob ke welcome kuri ase. To aji bi yate ekta jaga te ahi kena ase, apni khan ke koi dibo. Kun ase koile to, yate Diphupar B laga Mon Sangtam Baptist Church Fellowship laga pastor laga maiki ghor te ahi kena ase. Tai moi ke invite kurishe to, kunba time te ahi thake, etu para na ahishe koile to bia paile nohobo koi kena. Aji to pastor laga maiki ghor te visit kuribole ahi kena ase de. To koa nishina pastor laga maiki tu etu ase de, bacha ase de, sabi to. Pastor laga fellowship laga, Diphupar B fellowship pastor laga maiki ase. To tai laga YouTube tu moi channel laga nam tu moi la title te hali dibo. Morom para support kuri dibi de. Church te ki kuri ase, ki kam kuri ase, sob pai jabo. Tai tu sorom ase koishe. Hoilebi moi continue kuribi. Family members khan para bi support kuribo koina etu koi dishe. To tai ase de, to Chasula Thongar koina moi tai la channel laga nam moi la title te hali dibole ase de. Morom para support kuri dibi de. Aro kiba kobo apni? Acha, thik ase. Yate kiman jon didi la family members khan ase. Morom kuri kena didi ke kina aji tak support kuri ahi ase. Etu nishina moi ke bi didi koa nishina na. Etia hi notun ase to apni khan jai kena moi la channel te bi check out kuri kena morom para support kuri de koi kena etu koi di ase. Thank you so much de apni. Thik ase, thik ase. To koa nishina ki kuri jabole ase dekhai dibo de. Aji to moi jin bera bole ase. To age te koa nishina dekhai dibo koa to etu ase de. Hey, Diphupar B laga fellowship jaina dekhai dibo. Cho, isa chuturiti. Tangki tangna la to dana Sangtam Baptist Fellowship Diphupar B. Cho, longmi rakho. Khang chu thing bai. Tsirang ba, na ning la na khang chu re. Ya. Tsara le na. Etu ase de. Sabi na church. Etu tu na ini Wednesday, Saturday, ena de fellowship lua laga church ase. To mother church khan tu Dangan te bi dangor ase, aro Purana Bazar te bi ase. Sob khul, oh, Charmal na? Charmal, oh. Ta Purana Bazar la mili ma da, oh. Purana Bazar te bi bishi dangor ase, aro Charmal te bi ase. Hoile bi etu tu fellowship, Wednesday, Saturday yo tuma da, oh. Cho, enaka ase, pray te motob kuri dibi de. Sabi na. Jaga tu na dangor ase. Aru etu khata dekhai dibo. Pastor laga ghor ase etu. Ai, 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 ai. Diphupar B zara ma do. Hoi, Diphupar B. Compound la dile, tumsa. Hoi, compound tu bishi dangor ase. Town te ase na. Hoi, hoi. Ahi kena hat khali jabole tu loss ase. Etu para etu star fruits na. Hoi, hoi, star. Etu loi lobo de. Apni dishe koile. Thik, thik kiribo de. Pastor laga maiki kas te udishe de. Moi tai ke koise, moi to apni video loile. Video de koise, tai nalobo koi kena sani do ajo. Loi ase, loi ase. Hey, iman dangor dangor sabi to. Thik khabole ase de. Thank you so much. Thik mangi loishe. Apni khan bi ahi na lobi de. Alak eku dibole nai na. Aiya, etu mama. Tan compound di ase, moi jun sob sai loishe. To eta jaina bhat khabole ase, dekhai dibo de. To sabi na, moi ke invite kura nishina. Thik pakai na ase sabi to. Aiya, simple loi na sabi na. Aiya, aji tu etu khabole ase. Aiya, iman special banai na ase to etia. Tai invite kurishe, nakhai dibole bi bia na. Etu karne yate khabo koi na aishe, to khai dibole ase. To pray lobo de. Cho, to start kuro de. Okay. Yeah. Khai lo de. Oi, simple hoile bi thik khai de didi. Aya, ki simple. Aya, manu apuni sabji bi iman taste ase koile thik khai ase aro. Mangso tu ki simple hobo, thik khai ase de, cho. Over tasty banaise koa sabi to. Ke taste ase na. Narel yok sha hi. Ke cha. Badam. Narel hani na bana nishina ase, bishi taste ase. Te khabi de aro hani na hani de. Moi taste ase koile misha nahobo de. Kina pakaise, ki halise, tai laga te pai jabo na. Tai laga te sob sai dibi de. Tai laga te sob pai jabo le ase to. Yate te ni kha laga dekhai di ase na, taste ase koina. Last te hardi kha sabole mon ase koile, skip nakorina sai thakibi de, hardi khabole ase. Moi juntu phone te kotha kuri thakise na. Aro aji really video log pa to ya. Iman bhal ase de didi to. Aji first time. Through comments prai kotha kuri thakise hoile bi. Last te to log pai jaise na. So bi kiman bhal ase koa. Tai toh bhat halibi koisile, nahobo koise. Hardi sabi, thik khaise. Iman dur para ahi kena, bhat imane khaise. Notun ghor te hoile bi moi toh hardi nakhaile bishi mon bia pai toh. Moi bi kot kot jaile bi na, hardi toh nachare. Moi bi hardi. Jaga te hardi toh khabole ase. Sabi ke. Moi toh sabji khan bi iman banabole idea nai. Bishi mitha banaise, tai la te pai jabo sabi de. Cha toh na. To etia toh bhat khaise, etu start kuribole ase sabi de. Aya, thamel koise na. To thik banaise, to hat te bi ekta bi bhat bi thakabole dia nai, thik khai dise. To aji karne tu iman hi kuribo. Next vlog te aro log kuribo na. Hoi, hoi. To iman tai kuribo. Yes. Bye. Bye bye.